بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 283. باب تحريم التعذيب بالنار في كل حيوان. Chapit lor laproibision ki li haram pou pini par dife. في كل حيوان, tou bann zanimo. حتى القملة ونحوها, mem ziska al-qamla, ouswa nou kapav dir al-qummala, e bann zanimo ki parey koumsa, e bann bebet ki parey koumsa. Qummala ouswa qamla vedir, ena fwa nou kapav tradir li par lipou, ouswa pinez, ouswa karapat. Se bann ti pti insek ki viv kouma parazit lor lekor dimoun, ouswa lor lekor bann zanimo. Mem sa bann, kouma nou dir, nwizans la, mem sa bann la, nou pa gagn drwa met dife ladan. Pa gagn drwa touy zot par dife. Aster la, si zanimo, si sa bann ti zanimo koumsa la, imazinn bann dimoun, donk sa osi, li haram pou bril enn dimoun. Alor, hadith 1611. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه, li dir, بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعث فقال. Donk, بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, finn anvway nou fer enn travay, enn expedision. E li finn dir, إن وجدتم فلانا وفلانا لرجلين من قريش سماهما. Li dir, si zot trouv intel avek intel. Sa de dimoun la, li finn mansionn zot nom, dan hadith la, zot nom pa mansione. E li finn spesifie, donk, de dimoun dan Quraysh. Donk, se bann lennmi. E la, nou bizin met li dan kontex pou ki nou konpran. Sete lepok ostilite ant Mousalman avek Quraysh, e ostilite la ti bien grav mem, kot sete, nou kapav dir kareman, sete lager. E sa de dimoun la, donk, ti merit lamor. Donk, si zot trouv sa de dimoun la, فأحرقوهما بالنار, alor bril zot dan dife. Met dife lor zot. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أردنا الخروج. Donk sa, li ti dir bann sahaba la, kan zot ti pe prepare. Kan zot pe ale aster, li vini, li dir zot, إني كنت أمرتكم أن تحرقوا فلانا وفلانا. Mo ti donn zot lord pou zot met dife lor, pou zot bril intel ek intel. وإن النار لا يعذب بها إلا الله. Me dife, personn pa pini avek dife exsepte Allah. فإن وجدتموهما, alor si zot trouv sa de dimoun la, فاقتلوهما, alor eliminn zot, touy zot dan lot fason. Alor la, kouma dir, li aplik had lor sa bann dimoun la ki merit lamor. Alor, mo ouver enn parantez pou nou konpran. Kom dimoun kapav dir, get sa, le profet de l'islam, alayhi salam, finn anvway so bann dimoun pou touy de dimoun, kouma dir, avoy bann komando pou asasinn bann dimoun. Alor, se pa sa, fode pa nou get li koumsa. Kouma nou aprann, الفتنة أشد من القتل, fitna, dezord, fasad lor later, sa li pli grav ki touy dimoun. Donk, ena fwa, pou islah, li pli bon eliminn enn ouswa de dimoun ki les sosiete la antie anbraze, kouma dir, dan lakoripsion, dan laviolans. Alor, kouma si nou kapav pran lexanp dan nou lepok azordi, si nou gagn enn baron ladrog, toultan mo abitie pran sa lexanp la, nou bizin kontign pran li, nou gagn enn baron ladrog ki li, li vann ladrog, li fer lezot dimoun vann ladrog, li fer dimoun konsome, e li gagn boukou larzan lor la, e bann dimoun, donk, zot soufer avek sa, zot vinn addicted, zot perdi zot larzan, zot vann tou seki zot ena, e ena dimoun mor avek overdose, ena bann fami kase, ena bann dimoun al dan prizon, ena bann dimoun ki, donk, lasosiete, lafami, lasosiete detri avek sa. Mo pa bizin rakonte kouma ladrog li danzere. Alor, imazinn sa baron ki pe diseminn tou sa dega, tou sa destriksion la otour li. Eski finalman li pa merit lamor? Li pa pli bon si ou eliminn li, lerla tou dimoun pou trankil? Sa enn lexanp mo pran pou montre ou ki manier, ena fwa li pli bon pou eliminn dimoun la, trankilman. Alor isi, bann detay nou pa kone, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn lord pou eliminn de dimoun dan Quraysh ki ti bann moushrikin, ki ti bann lennmi de Lislam. Donk, lerla, donk, nou retourn lor nou size. Donk, li finn dir ki bril zot, me apre, finn ena nasr, savedir li finn abroz seki li finn dir avan la. E li finn dir non, mo ti donn zot lord pou met dife, me pa met dife. Donk, sa de dimoun la, telman zot kes pa bon, ki zot merit bann zafer bien, bien grav. Donk, imazine sa kalite lennmi la, sa kalite lennmi asarne la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulur Rahma, li, li finn donn lord pou bril zot, apre li dir non, pa bril zot, parski pinision avek dife, zis Allah ki done. Donk, mem sa kalite lennmi la, nou pa met dife lor zot. Alor, la, enn zafer inportan, وإن النار لا يعذب بها إلا الله. Donk, se zis Allah ki pini avek dife. Sa bann dimoun la, si Allah pa pardonn zot, si zot mor lor koufr, alor definitivman Allah pou pini zot avek dife, me nou, nou pa fer sa. Deziem hadith, e dernie hadith dan sa sapit la, donk hadith 1612, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Nou ti ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan enn vwayaz. فانطلق لحاجته. Li finn al fer so bezwin. Donk, li finn absant li enn tipe letan pou li al fer so bezwin. فرأينا حمرة معها فرخان. E nou finn trouv enn ti zwazo rouz. Hummara, se enn tipti zwazo kouma enn mwano ki kouler rouz. Ansam avek li, ena de so tipti zwazo. Donk, ena enn zwazo adilt avek de tipti. فأخذنا فرخيها. Alor, Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, li dir, nou finn pran sa de tipti zwazo la. فجاءت الحمرة فجعلت تعرش. Alor, sa zwazo la, li vini e li koumans, تعرش vedir li bat-bat so lezel lor later. Kouma dir, pou atir latansion, pou montre kiksoz. Donk, definitivman, zot inn pran so de tipti, li pa pou res trankil. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال, alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vini e finn dir, من فجع هذه بولدها؟ Kisannla ki'nn separ sa zwazo la avek so de tipti? ردوا ولدها إليها. Retourn so bann tipti avek li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn lord pou retourn so bann tipti avek li. Alor, la, nou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so rahmat, rahmatul lil alamin, li pa rahmat zis pou dimoun, me li rahmat pou tou bann kreatir, pou tou liniver, ikonpri bann zanimo. Donk, ena plizier riwayat montre nou ki manier bann zanimo finn vinn, kouma dir, plegn, fer konplint avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li finn, kouma dir, rezoud zot problem. Alor, li finn donn lord pou retourn sa zwazo la, so de tipti. E la, nou gagn leson osi, kouma dir, fode pa nou panse ki sa zanimo sa, be les li, nou kapav fer seki nou anvi avek li. Alor, nou bizin pans enn tipe, si mo kapav met li koumsa, santiman sa zanimo la. Hein, pe separ enn mama avek so de tipti, donk, tan ki kapav, pa fer zanimo la soufer. La, se enn soufrans la, infliz li enn soufrans divan limem pran so bann tipti ale. Bann sahaba pa'nn fer sa avek move lintansion. Zot pa pou al fer zaba sa de tipti la, me petet zot inn trouv li zoli, zot inn kontan li, zordi osi parey. Ariv nou sa. Zot inn trouv li zoli, zot inn trouv li, zot inn kontan li, zot dir, "Be, les nou gard li, nou ti anvi gard sa kouma enn pet, enn animal de konpagni." Hadith kontigne, "ورأى قرية نمل قد حرقناها." E li trouv enn fourmilier. Fourmilier, nou, kouma nou kone, se enn trou. Trou la, li andan, me seki nou trouve, se enn ti montikil. Ladan, ena fourmi ki reste. Alor, li kapav enn trou, ouswa li kapav enn lot striktir, parski mo pe dir fourmi isi, ena boukou bann insek dan sa mem fami la, zot fason reste diferan. Alor, qaryata, si mo tradwir li literalman, qaryata namlin, naml vedir fourmi, qarya vedir lavil ouswa vilaz. Donk, enn lavil fourmi. Donk, se enn fourmilier, kouma dir, enn plas kot ena de milion e de milion de fourmi ki reste. Nou finn bril li. Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, dir, nou ti met dife ladan, nou ti bril li. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn trouv sa. Faqal, e li dir, "من حرق هذه؟" Kisannla ki'nn met dife lor la? قلنا نحن. Bann sahaba dir, nou, nou finn met dife lor la. قال, lerla li dir, إنه لا ينبغي أن يعذب بالنار إلا رب النار. Li pa apropriye, li pa apartenir a personn pou pinir avek dife, exsepte Rabb de dife, exsepte Segner, exsepte Segner de dife, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Donk la, nou trouve ki mem bann fourmi, alor bann sahaba la kifer inn bril sa bann fourmi la, parski kapav, se pa fourmi rouz sa, zot ti pe fer ditor. E nou kone kouma bann fourmi kapav fer ditor. Par exanp, dan nou bann aliman, dan nou bann kiksoz, ena fwa zot vinn bann parazit. Ou pa kapav gard enn kiksoz lor latab la, fourmi vini, ou dipin par exanp. Si ou pa gard li dan enn plas ki airtight, alor fourmi vini, li rant dan dipin la, li manz dipin la. Ena mem bann kiksoz, fourmi la manz li, par exanp, bann aparey elektromenaze, ouswa ninport ki zafer, bann kiksoz elektronik, bann fourmi kontan sa. Zot al ladan, zot reste, zot fer, kouma dir, lakaz ladan, e ena fwa zot manz bann kiksoz la, zafer la gate. E ankor ena plizier bann, nou kone kouma fourmi, li vinn deranzan defwa. Me mem sa pa gagn drwa met dife dan zot fourmilier. Kapav esey eliminn zot par enn lot fason, si zot inn vinn bann nwizans. Bann oulama dir nou ki sa lakaz la, si pena nanye, si pena okenn fourmi ladan, kapav bril li, me selman pa bril fourmi la limem. Alor, kouma mo ti pe dir lot fwa la, enn pratik ki kourant, se dan bann insek, savedir bann mous, zot lakaz. Enn nik mous zonn, par exanp. Enn dimoun trouv enn nik mous zonn kot li, e nou kone mous zonn li kapav fer ditor. Donk, enn de bann fason pou eliminn li, se met dife ladan. Sa pa gagn drwa. Nou kapav met dife zis dan lakaz la, si nou sir pena okenn zanimo ladan, be difisil pou sir sa. Nou bizin trouv enn lot mwayin pou fer li. Kouma mo'nn dir lot fwa la, ena fwa, petet li pli bon nou kit sa dan lame bann profesionel, bann pest control. E si nou, nou pou al fer li, petet nou kapav gagn dimal, nou kapav blese, ouswa nou kapav gagn lot ditor dan enn lot fason. Me pa gagn drwa bril sa bann zanimo la. Savedir, mem enn fourmi, mem enn insek, pa gagn drwa bril li, pa gagn drwa bril okenn kreatir. Si nou ena pou eliminn li, nou bizin eliminn li dan enn lot fason. Alor, sa montre nou, nou dinn ena raham. Get, mo anvi fer enn kontras la, dan sa de hadith la. Koumansman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn lord pou eliminn de dimoun. Sa dimoun sa. Me isi, li finn vinn sov, kouma dir, de ti waziyon, de ti zwazo. E li finn mem dir pa bril bann fourmi, bann bebet. Donk, enn dimoun li kapav gagn linpresion, be si enn dimoun li pe donn lord. Par exanp, si mo pran enn lot kalite dimoun, kan li donn lord pou eliminn dimoun, be li pa pou kas latet avek mous, fourmi, bann ti insek. Me la, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou ki sa rahmat la, donk, li inportan pou bann ti pti zanimo osi, bann ki helpless, bann ki, kouma dir, enn ti kout, enn ti mouvman, nou fini kraz zot, nou fini kraz enn kantite parmi zot. Me par kont, ena dimoun ki zot, zot merit eliminasion. Alor, sa donn nou enn lide, nou dinn ki kantite li ena rahmat ladan, e ki se dinn pli sivilize ki ena. Dayer, si mo kapav dir enn dinn sivilize si ena, se Lislam. Se sel dinn sivilize ki ena. Se sel dinn ki al dapre lanatir, parski se Allah subhanahu wa ta'ala so dinn. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion nou dinn e ki li fer ki nou adopte bann meyer pratik bazan lor konesans, lor lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki nou pa montre nou kriel, e ki nou pa fer bann kiksoz ki pou fer ditor a bann lezot. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.